Koktajl jest nazywany często teraz Polska ze względu na kolorystykę naszych narodowych barw. Jest to kolor czerwony oraz kolor biały. Mamy w tym wypadku takie alkohole jak m.in. rum, syrop grenadyna, mleko oraz syrop bananowy. I zaczynamy, moi drodzy, jak wspominałem. Serwetka, kręcimy, stawiamy. Możemy to zrobić na różne sposoby. Z jednej na drugą rękę, jak Wam łatwiej. Tak? Rozkładamy sobie shaker, wstawki working flare'owe, przerzuty. I chłodzimy nasz shaker oraz chłodzimy szklanec. Wykonamy koktajl w szklet Martini Glass. Chłodzenie będzie odbywać się za pomocą dodatku wody gazowanej. Chłodzenie shakera, moi drodzy, tak samo jak przy shakerze. Nabicie banana. Odlewamy wodę gazowaną. I wlewamy pierwsze składniki. Będzie to syrop grenadyna 20 ml. Sok żurawinowy, moi drodzy. Lekko wstrząsamy. Będzie to 40 ml. Oraz syrop bananowy. Dosłownie 5 ml. Wszystko sobie nabijamy. Odbijamy. Wyłapujemy każdą kroplę, wysypujemy nasz lód z koktajlówki, przelewamy i rozkładamy drugi shaker, aby zrobić warstwę białą, prawda? Chłodzenie tak jak poprzednio. Wlamy wody porodowej. I wlewamy na początek mleko. 40 ml. I moi drodzy, wódkę bazową, jaką będzie rum. Uczcie się, potem powtórzycie to wszystko. Robimy sobie pływak. Okay. Kończymy i zakładamy nasz garnisz, który przygotowaliśmy wcześniej, złożony z kilku owoców. Nasz koktajl jest gotowy. Smacznego. Pięknie. Brawo.